Bisi dempai lama ibu ke madah kediri indai baby whatsapp aku bekunsi ke siti cherita lebuh maya iya tu suba ba Miri. Au nyadi sebedau aku nusi ke cherita tu aku dulu minta ampun au enti nyema cherita tu legi bisi ngasuh ati sesekeda enda nyamai. Tang kati ku enggau iya ga udah bekunsi enggau kitai cherita aku nusi kitai ingat cherita ke dikunsi ka aku Semata-mata kena merindang kita. Nadai nyangkut tu, nyangkut nya, nyangkut politik, nyangkut pengarap. Au, endang sigi kena 100% merindang kita. Ambi ke bisi didinga kita lalu anang ga kita entu ngemana ke endar jalai cherita enti nyema tu legi bisi ensiban ke ati kita kelebih-lebih agi ke udah megai pengarap baru. Au menyuka aku tadi dulu aku minta ampun au anang nganu. Bisi deh siku orang putih tu suba datai ngagi tempat sida iya au ngagi maya keti nya indai bibi tu agi dara duai, duai kaban iya maya nya. Nyadi laban ke orang putih nya tadi nganjung anak iya ngagi tadika laban ke seduai iya tu. Nyaga nembiak ke ba tadika nya duai nyadi orang putih nya nganjung anak iya kia. Aaa nama deh pengudah nganjung anak tadi sida pan lalu berandau enggau orang putih nya. Berandau berandau tadi muas ke berandau tadi dia orang putih nya lalu ngelaung ke jaku iya deka mai indai baby tu enggau kaban iya nya tadi masuk sembahyang au masuk kristian meh nya tadi. Nyadi kaban iya madah ngagai iya enggai ku iya laban utai nya enda ulih dipansal laban nitih ka penyamai ati diri empu. Kenya ke nya tadi. Nyadi indai bibi tu nang sigi udah semayang nang sigi udah lama semayang uhh kira ke meh takah sebulan udah nya au. Bisi deh lemai siti semua ne sida serumah panjai ne tadi sampal nurun semayang kena ke hari enam. Engka nya enda nemu nadai agi madah kitu semayang kini semayang kini duai engka semayang agi gerija kini tauka semayang agi orang rumah orang kini engka baka nya duai. Semina tinggal siku ine tuai orang aja kena entu pengerai. Enda entu dapat pejalai ini tuai nya tinggal uhh nyadi laban ke orang kelia duai bala indu indu enti udah pengawa tembu makai ngintu diri maya malam sigi jeruai orang beranyam apa nama semua nyadi ne tuai tu tadi beranyam iya ke duduk ba ruai ne tadi. Benung ke beranyam tadi au kachau kachau meh nya tadi wai nganyam tikai bemban tadi tu wai. Jam maya nya nang sigi udah iya ngalih amai kira ku nyu udah pukul tujuh setengah malam. Sigi nadai dipeda agi au kati ne nya ruai kin ruai kitu laban orang ke nadai di rumah sigi dipadam ka orang meh api ne tadi mina api aja ke bedau dipadam. Dia ini tuai nya nguing lalu bisi meda tubuh dua iku datai. Tang dua iku ne tadi enda temu nyu lesap au ayas aja dep peda tadi. Mula mula nya tadi dipeda ne tuai nya ari tengah laman nyin niki ngagai tangga iya kia. Lalu datai ba kaki lima dipeda iya nyengenda mai dua iku nya lelaki dua iku. Tang lebuh maya deka tama ke ruai ne tadi nya ke dua iku nya alu ayas dipeda iya. Enda ke nya bemimpi tadi tu ai tang iya sigi nyengenda meda. Aaa nama deh dia deh orang ke semayang tadi pan pulai au. Pulai nama bisi ma duduk deruai berandau dulu apan nama semua ne tadi. Au dia indai tuai ke tinggal ba rumah tadi lalu madah ke tuai rumah sida iya. Bisi dua iku datai tang enda kelala sapa lebuh maya silau-silau lemai tadi. Ku ne tuai nya, ku ne tuai nya madah udah dua iku nya ke ayas dipeda iya tadi nadai ga entu kiruh peduli ke nya engka salah silap mata dipeda iya ku iya. Dia meh berenyam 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 enda lama udah nya. Nya baru iya ninga tauka tepeda ka dua iku nya lelaki ke ayas peda ne tadi ngenyit au enda bebah nanya iya. Dia dua iku nya nanya kini ka kita serumah nadai dipeda agi. Nama nya nuan aja ditu ni bala bukai ko orang nya wai nanya indai tuai nya. Nyadi ne tuai nya madah nadai orang tadi udah nurun magang au udah nurun sembayang magang. Nya tinggal aku kena dapat tu aja meh ditu. Pia ku ne tuai nya weh madah ngagai dua iku laki. Nyadi dua iku laki nya meruan degi-degi dipeda ine tuai nya. Uhh ine tuai nya enda ngelala sapa dua iku nya nadai kala meda dua iku nya. Ninga nyepek tadi, dua iku nya pan lalu bejaku baru ga. Au nyadi kami duai tu pedis amai. Au ukai pedis nama, pedis perut laban lapar laban enda makai. Tubuh kami tu angat amai baka kena dayeng indu api. Enti tuai rumah kita datai lagi padah ke jaku kami tu ngagi tuai rumah kita. Pia ku iku laki nya wai madah ngagi enda tuai nya tadi. Nadai ga madah nama nama mina madah diri empu lapar enggau madah diri empu angat. Nyu pengujung jaku dua iku ne tadi baru iya madah munyi tu. Ni ke ka dipilih kita serumah. Agi ka semayang tauka enda agi megai pengarap lama. Enti kita serumah udah megai pengarap baru semayang magang badu agi kita miring lalu anang buya-buya laban iya semayang ga kita nya lagi agi ga ulih miring. Pia ku laki nya wai bejaku madah ngan tuai nya ke agi degi degi betisi nya tadi. Enti kita agi buya megai piring tauka ngarap ke mimpi ngarap ke burung kita udah muya diri empu lalu kita sigi enda bempu ampun. Deka mati laban udah enda bema amat. Pia ku duai wai. Au jaku nya ke ditusi ke tuai ne tadi ngagi tuai rumah seria enggau sida ke bukai ke agi duduk di ruai ne tadi. Udah nya tadi ne tuai nya nambung jaku iya baru. Bisi ga siku agi ari seduai nya tadi bejaku madah ngagai aku. Seduai iya ngasai ke diri empu chelap, ngasai ke diri empu lapar, ngasai ke diri empu angat. Nyadi seduai nya tadi madah enti kita ngagai beguna ke seduai agi anang ngeleka nempaya muai pia aja ngengkah ke utai kami sengapa. Intu lalu giga sapa orang ke agi bedau megai pengarap lama beri ngagi orang nya. Awak ka kami duai meruan begulai enggau orang nya enda ditempaya kita baka tu aja. Nyadi chara kita tu salah. Kita udah terunda-runda megai pengarap baru lalu kita nempaya ngeleka kami duai baka nya aja ba sebelah tanah din. Nyadi kami duai deka bebalas. Aku sigi enda ngira. Enti kita enda ngambi kami duai, enti kita enda meri kami duai makai, kita pen deka mati dibai kami duai. Ingat enda jauh endur kami duai nya. Ba langkau ampun dia aja. Nah, nya utai ku keduai tadi duai. Ninga nya tuai nya nusi jaku lelaki siku tadi ngagi sida serumah. Aaa nya meh baru sida serumah wai nangkap sereta nemu nama utai ke ditusi ke dua iku nya ngagi ne tuai nya nama utai ke deka dipadah ke bendar iya. Reti iya nya tadi dua iku nya tadi pengaruh lama tauka jayau tauka pengaruh nama-nama meh nya tadi wai. Laban sida udah semayang nyadi utai nya tadi dibuai sida baka nya aja engkah sida iya ba langkau ampun. Aa nya iya tadi nyadi seduai madah enti kita ngi beguna kami duai agi kita ulih ngiga orang ke agi megai pengarap lama meri iya ngagai orang nya awak ke orang nya ngintu meri iya makai. Enti engkah nempaya ke nya aja ngai nyadi laban munyi ko jaku nya tadi seduai iya entu. Kemaya aja bila-bila masa aja seduai ulih bebalas. Au ke nya tadi duai aaa bala ngapu magang bala manjung magang sekeda nya tadi nyu bala bekebengap sekeda nya tadi nadai engkeretik. Emm tuai rumah perlu bejaku salah mai pengawa kitai tu. Kitai enda bepikir panjai enda betanya bedulu. Ba aum enggau kitai serumah diri empu. Patut ke enda kitai semayang. Patut ke enda kitai ngelangka ke adat lama. Pia ku tuai rumah wai. Tang taja pia aku minta kita sama mulai ke empu ke bilik. Tawas ari pagi pagila kita anang mindah kitai baum ba ruai aku ditu. Kitai deka mutarka pekara tu enggau jampat sebedau seduai iya ngambi siku ari kitai tu begulai enggau seduai iya din. Pia ko tuai rumah tadi wai. Tawas hari siti tuai rumah lalu mai semua sida serumah baum magang-magang. Nyadi Tuan rumah madah baka tu. Pagi nya, tuan rumah deka mai semua sida ke serumah ke bisi nganjung pengaruh tauka utai jayau penemu semua buai ba langkau umai tinggal langkau umai tinggal ba langkau ampun tadi ngambi nya pulai ke rumah baru. Baru sida berunding baru ke lagi baka ni ke ngadu ke nya. Au bala rayat narai meh jaku semua lalu nyau nurun magang-magang. Datai udah ngambi tadi pulai ke rumah baru sida baum sekali agi. Nyadi tu aku deka nanya penemu kita laban munyi ku aku tadi nadai ulih pansal barang sapa ke agi megai pengarap lama nitih ke ati. Barang sapa ke enggai megai pengarap lama lalu deka megai pengarap baru nitih ke ati. Taja pan aku tuai kitai taja pan aku megai kitai aku enda ulih bechiping enda ulih berat sepiak enda ulih nagang. Nyadi baka tu. Barang sapa kita ke agi bisi ngembuan utai nya tadi enti kita agi ka megai pengarap lama badu semayang kita nitih ka ati kita lalu ngintu utai tu legi. Ngagai kita ke udah megai pengarap semayang ke bisi muai utai tu tadi lalu bisi mega ngambi pulai baru enti kita agi deka ngemeranka adat lama. Nya mai ke tampu tang enti kita enggai agi merap pengadat lama kita deka terus ka enggau pengarap baru nya sembayang utai ke lama nya legi beri ngagi sida ke megai pengarap lama pengarap kitai Iban. Awak ke sida iya ngintu awak ke sida iya miring ke nya meri nya makai ami enda ngachau kitai serumah. Iya enda ngachau kitai, kitai mega enda ngachau iya agi. Kita ke sembayang mega selamat. Pia ko tuai rumah nya wai. Nyemetak udu ai. Jaku tuai rumah nya manah ko tuai rumah nya wai enda bechiping ati nadai mansal pangan diri tu ai. Aaa sida perlu berunding pemutus lalu digaga tekala nya. Bisi meh sekeda enti wai. Mulai ke diri empu ngagi pengarap lama miring baru laban ke takut ke utai dibun diri empu nya agi bisa ngaik nemu nganu pegila lusa enda betubuh sida tubuh bini anak sida ga kena nya ke nangi sida iya wai. Bisi mega sekeda tadi meruan megai pengarap semayang lalu uhh kati nya pengaruh pengaruh tadi diberi ngagai sida ke agi megai pengarap lama. Tengah hari nya, pengudah tembu ngintu diri makai bengkuru beruai, sida penelu belabuh. Au, bintu ke utai. Nyadi lemai nya tauka malam nya lagi sida iya deka miring besai. Miring ampun. Au manah ke nya tadi wai adat sida serumah taja pan bala sida ke bukai nya udah keti nama nya agi ngemeran ka adat semayang tang sida iya enda sumbung enda keji sida iya mega nulung orang ke agi orang ke deka ngintu pengaruh nya lagi au berapi manduk kupi enggau ngambi upa mela babi apan nama semua manah deh wai enda sumbung sida tu serumah tu wai. Tuai rumah tang sigi begegas au. Tuai rumah endang sigi rap rap bejaku tu ngarah tu ngarah ke iya. Anang laun sebedau hari malam ku tuai rumah. Meda pia tadi enda ku tuai rumah entu berani nagang ngelara sida ke sembahyang tadi deka nulung sida ngaga piring. Au wai nyenguk ngaga tumpi au nyunguk keti menya ngirau rendai ngaga teresang ngaga kelingkang tadi wai. Ba dia gati tuai rumah nya tadi wai. Nemu pemanah rayat sida iya ulih beserakup ati taja pan bisi nyudah megai pengarap lama taja pan bisi nyu pulai baru ngagai pengarap lama bisi mega nya udah megai pengarap semayang iya meda rayat iya dia enda belaya enda besengki jaku betundi pungka iya wai nyu ketawa meh sida tadi betundi enggau pangan diri. Au nya ke nibuh kira dek ke tukang chung nya tadi sigi pengawa iya kena nyapuh ke dunya tu ai. Lemai semua utai tembu magang babi parlu dibunuh sida parlu miring ngintu semua utai ke dibuai sida nya tadi. Miring meh sida tadi ngintu nyau begawai manah miring ngampun meh sida tadi tu ai lalu meri utai nya makai. Nyadi lemai nya maya sida ke ngintu utai nya wai. Rumah seraya sigi nadai nerima orang datai. Enggai nerima temuai laban enggai ke temuai legi kena empias ke utai kena manah ke dintu sida iya nya. Au laban nya bedau nyadi deh enti udah nya tembu miring pila lusa tau nemuai ke nya ke atur ne tadi. Benung sida ke balat amat begawai da tadi tu ai au tembu miring apan nama semua nyimpan semua pengaruh pengaruh ne tadi sida perlu makai bebuti betundi. Laban nama, engkerumung tawak bebendai tadi wai udah pansut ke magang nyu begendang indah sida tadi wai bebatak ngajat au bekuntau pencha meda tadi kena ngerami ati diri au kena ngampun meh nya tadi. Dia deh enda mukai mukai sida iya bisi meda dua iku lelaki datai ngena baju burung enda dikelala. Seduai datai enti seninjik bendar tama ari kaki lima pintu tuai rumah nya lalu ngedudukka diri ba ruai tuai rumah. Aa bala bukai ke tachuh tadi wai ada ne tengkelap lalu ngetu duduk magang. Sida iya sigi nemu dua iku ke datai tadi ukai orang sengapa. Dua iku ke datai nya tadi nadai dikelala sida iya. Sida sigi nemu ukai orang sebelah nya, ukai orang sama sepiak rumah nyin, rumah tu, rumah ulu, rumah ili, ukai. Dua iku nya enda memunyi datai lalu ngeluduk ke diri. Bekena ke sirat enda bebaju tang ngena baju burung kitai aja. Pantang ngena nanya wai ari kaki nyentuk ke tubuh, ari lengan nyentuk ke rekung. Sida ke indu-indu lanchat udu wai. Lalu ngayan kai tuak meri pir eh meri keti menya penganan au ngayan ka penyaram ngayan ka kuih chuan kuih semut ne tadi. Udah ne tadi tuan rumah lalu mantai ka baku insap meri seduai nginsap. Bala bukai ne sigi enda berani semak kengka keka semak ne tadi tuan rumah enggau siku dua ke endang sigi iya raja berani empu. Ke agi megai pengarap lama. Sida iya mina ulih meda ari berani meda ari jauh aja. Bisi meh seduai tadi dipeda sida iya kedumu kedumu ngerandau tuai rumah tanda ingar. Au tembu ne tadi seduai tadi perlu denah ke bala ke indu nya makai. Tembu makai. Baka selama, seduai lalu minta diri empu mupuk kediri. Sebedau duai mupuk enti tadi, dia tuai rumah ngasuh siku lelaki au nang sigi ke megai pengarap lama sigi nemu bebiau. Miau ke pejalai seduai iya au kira ke madah ke sida serumah minta ampun. laban udah salah. Laban udah nya meh tadi terunda-runda dibai ati ne tadi ngujung ngeleka ke utai sengapa sebelah nya. Minta diri dijaga seduai iya awak ke rumah sida iya chelap embap. Pia mega sida ke sembahyang besampi ngagai Allah Taala awak ke Allah Taala meruan nyaga ngiring ngembing au nutup ngelikup rumah sida iya ambi ke nadai deka kachau utai kena manah. Nyentuk ke sehari tu rumah panjai nyuai ba ketu wai. Aku minta ampun ngai nyadi nyebut rumah panjai tu laban cherita tu udah nyadi 12 taun ke udah suba. Mina aku enggau indai bibi tu aja nemu cherita tu. Enti maya gawai sida ke sembayang wai sigi datai ngulu pengawa sida ke begawai. Taja pen sida iya miring enda enggau miring tang duduk meda enggau ngirup makai ai urin apan nama semua au beketawa bekelekik betundi meh nya tadi uhh pia mega enti maya Krismas. Sida ke semaya eh sida ke megai pengarap lama ti datai wai. Taja pen sida iya enda enggau orang sembayang tang sida iya duduk ngelawa ngabang iya pangan diri betundi bebuti pekenya ke nya tadi wai. Au sampai diatu rumah panjai sida nya sigi nadai kala belaya oh di sembayang oh di agi miring nadai. Au nadai. Atur tuai rumah sida chukup manah. Enda bechiping berat sepiak. Rayat sida iya mega manah. Au enda benunjuk-nunjuk pangan diri anang begulai ngan nya anang begulai ngan tu enda. Lebuh maya rabat wai nadai ngira di megai pengarap lama aku megai pengarap baru nadai. Sigi betulung begutung ruyung nya meh adat kitai Iban. Endang sigi nombor satu tau dichunto ba mata dunya. Nama-nama pengawa rabat pengawa tusah kitai banda ngelak ke siku dua. Biar kitai enda ulih datai nulung tubuh jari enda ulih anjung kaki enda ulih anjung mua enda ulih anjung biar kitai nganyun duit. Ketanda kitai nyukung nulung pengawa orang nya tadi. Au adat tu nang sigi udah lama dikemeranka kitai. Rindu wai enti meda kitai Iban baka tu nepia iya wai. Enti kitai Iban baka tu nadai orang berani ngindik pala kitai. Oh nama kitai meh megai dunya, kitai meh raja, kitai meh mata dunya. Ke nyadi chunto orang ke nembiak ke dudi hari ila deka angkat nitihka pengawa ke dikemeranka kitai. Anang belaya taja pen kitai enda sama pengarap. Begulai. Sejalai serumah panjai. Nya aja ari aku. Bujang ari Panggau Libau, Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja ngari ke channel Panggau Libau. Selamat Hari Gawai. Bye bye.